Kadang kar benglong kadok kabe nile YouTube channel long video nang kelang dun vera phan aprang sinang letom han kadang pa jerek lo. Pini ya video kesannya makin nang letom thumbnail la pen title long kelang besi cinik depo. Lasi a video le pangceng pelonang. Kadok kabe ta chini lo hor ki jon pen monera tum aprana mon puke. La pen hor ki jon pen apran ke dam tang tum stame dopik lo. Lasi kadok kabe ta hor ki jon abangke chere chernang je. Hor la ke isi rakya hormu. Non malama kai pulote osomar achichi chachata hol ke jon la. La ke nilitum kar biang long derle hor ki jon pukali. Apel thea dang penamasi hor abangke jon la. Sita pini pena bangke litum hor ki jon abangke chere chasi akimepo. Athe litum hor ki jon pen keso ke long jiang thek thepe. Ilitum kinis tame dimes deji lapen livers tame dimeji lapen heart problem lapen cancer lapen kaprek kesos tame long det tahai. Ilitum lahaya keso pen eprons tame damnang kok tahai. Lasi ilitum hor ki jon abangke chere nangji. Nanglitum phan hor junri puphan kali. Jun ke juntame. Sitame chere chet nangji. Athe litum kar biya long ke jasemet honghari patum ke hor pensi akam ke pachum saide. Munit pirthi ke bang pen munit chom kache lons tame hor do vek nangji. Lapen kaprek se kakya longs tame hor do nangji. Adamasar longs tame hor nang vekji. Lasi hor abangke jun nangji. Sitame elitum limit cibi nangji. Abisi ke araki cepado dedes ya kemi. Kali pulote elitum hidunga keso long lok tahai. Lasi unan ke hor ki jon penta chere nangji. Elitum ka chere nangji ke lahor det lapukali lo raki ke do hormon kichoke chere chet nangji. Kali pulote elitum prek jam keso long lok tahai. Lasi kadok abeta raki ke do hormu ke cho bangke chere pik nangji. Kalite mo keso cholong lok apit ke keso ka cepa meji apanta sungpik. Athe litumason kedok deratum ke keso ka chelang ya phanta tangka maha kelong sungpik. Lasi elitum lahai ka chere dunhelo akenang sa. Lapen kiplang atum stame chere siya keme. Lasi pinia video bangke lapan chala. Labang so video long kichok cheke lelian ke. Nang litum sang dia pun po sining telo. Tangde pinia video bangke lapan sekang tonek lo. Mo next video long le putot cerong am tolo nang. Do me thang me kadok kapita.